«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Криминальный. Криминал. Криминальный регион. Криминал төбәк. Криминальный регион. Криминал төбәк. Башкортостан занял пятое место в рейтинге самых криминальных регионов России. Рәсәйҙең иң криминал төбәктәре рейтингында Башҡортостан бишенсе урынды биләй. Башкортостан занял пятое место в рейтинге самых криминальных регионов России. Рәсәйҙең иң криминал төбәктәре рейтингында Башҡортостан бишенсе урынды биләй. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».